Amari luko kinto luku kinshasa. Anani. Amari luko kinto luku kinshasa. Anani. Kinshasa bandela kimpakile niko vutukali akako. Ayaye weri mauyaye. Ayaye weri mauyaye. Ayaye weri mauyaye. Ayaye weri mauyaye. Magi Sosila. Mboa. Angela maubu nzola mesu. Nge uzola mau. Ane zola kwaku. Ikwanga kimpompa. Tsusuiko kele bayaya, tsusuiko kele, tsusuiko kele, kulambanza kongwe. Tsusuiko kele bayaya, tsusuiko kele, mumambo mamiondoe. Betenge. Kipaki sobele bayaya, kipaki sobele, kulambanza kongwe. Joël Photo. Kuwata mabwiri bayaya, kuwata mabwiri mbimba, kifumu kimbanza kongwe shaje modele. Babayala mukipa kimbi bakomi kudiembila bayaya, bakomi kudiembila, umarata manganye. Betenge. Joël Photo. Ambiance à gogo. La Château Rouge. Mon côté, hein. Alu yambula kwanye yambula, oyala kayala yambula. Alu yambula kwanye yambula, osala kasale desade, otomaka tomise etomise. Alu yambula kwanye yambula, oyala kayala yambula. Alu yambula kwanye yambula, osala kasale desade, otomaka tomise etomise. Ange mutada mas. Ngela nsingiziluba. Akyo kimbuka kwenye tukiri. Keba kwaku. Susupeti buiko kele mama, Aya, aya. bakentu bakulu bonga bonga bisangala. Alukwenda kumaza tukwenda, akisalu kizola bakentu. Simba. Simba. Katula. Buka. Mama nima. Mama nyuma ya kulu itolokele mude mude makinu ofele ofele. Amulu mwana kongo bitozila. Keba kwa kunge. Keba. Keba kwa kunge. Mama nima. Mukwatashi. Mama nyuma ya kulu itolokele mude mude makinu ngomono ngomono. Amulu mwana kongo bitozila. Mukwata. Mukwatashi. Alu yambula kwanye yambula, oyala kayala yambula. Emile Mukanya. Alu yambula kwanye yambula, osala kasale esade, Adam Kongolo. otomaka tomise etomise. Beber Ntuzi. Mbaki malauka. Tekulu betu. Siputi binasa mweni. Bakomele yango ya mpio. Yo. Roger Massamba. Chanas Sélection. Victoire. Apa tutukiri, apa tukwenda, apa tukutuka kumbanza Kongo. Tuduluka nango, kumbanza Kongo. Nana shushu nanga, kumbanza Kongo. Yaya lefre malien, kumbanza Kongo. Nana yo mayengo, mingi mingi. Lais, mayasi, lenga mambo. Mulewa wili, metre mulewa.
Yaya, Mère Mideko, la loi, la Katia Tipka, Somoa, Pesa, Pesa Ambiance, Pesa, Salah, Pesa. Hello, welcome to my channel. I provide weekly Kikongo lessons every Saturday from 7 to 8 London time. Please subscribe. Thank you. Hola, bem-vindo ao meu canal. Ofereço aulas semanais de Kikongo. Todos os sábados, das 19 às 20 horas, hora de Londres. Por favor, inscreva-se. Muito obrigado. Salut, bienvenue sur ma chaîne. Je donne des cours hebdomadaires de Kikongo. Tous les samedis de 19h à 20h, heure de Londres. Veuillez vous abonner, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Au revoir. Kiambote. How are you? How are you? Como estás? Como estás? Comment vas-tu? Comment vas-tu? Comment vas-tu? This is Kikongo, African language spoken in Congo Republic, in the DRC, the Democratic Republic of Congo, Angola, and Gabon. We are live every Saturday from 7 to 8 p.m. Nayokaka sango ya Lubamba, lingomba oyo ya Banangola. Nakutana na padrinyo, ayebisinga zonga mboka. Natuna ye sango ya Lubamba, ayebisanga maloba oyo. Mangwana zonga mboka, tosala bilanga tobokolo bibwele. Avenir ya Afrika, ekouta sena mabele. Nayokaka sango ya Lubamba, kibuka keto kya esingola. Nakutana na Fernando, ayebisinga zonga mboka. Natuna ye sango ya Lubamba, ayebisanga maloba oyo. Yango na zonga mboka, kosala bilanga kobokolo bibwele. Avenir ya Afrika, ekouta sena mabele. Nayokaka sango ya Lubamba, kibuka keto kya esingola. Nakutana na Fernando, ayebisinga zonga mboka. Natuna ye sango ya Lubamba, ayebisanga maloba oyo. Yango na zonga mboka, kosala bilanga kobokolo bibwele. Avenir ya Afrika, ekouta sena mabele. Lubamba, lwatunge ndo, lwatunge mbanza, ambuta iyaleke. Luvutuki mumabata, twenda soli masole. Twatome senti, nsieto ya kivuila yaya. Lubamba, lwatunge ndo, lwatunge mbanza, ambuta iyaleke. Tukimumabata twenda soli masole. Twatome senti nsieto ya kivuila yaya.
kivwila yaya ezombo ditele tsunga la fikolodi yaya ye masindangadi azombo kikulu ezombo ditele tsunga la fikolodi yaya ye masindangadi azombo kikulu lubamba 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 lwatunge nzo lwatunge mbanza amutai yalebe nayoka kasango ya lubamba kivuka ketoka esingola nakutana na Fernando ayebisinga zonga mboka natuna yesango ya lubamba ayebisanga maloba oyo yango na zonga mboka kosala bilanga kobokolo bibwele avenir ya Afrika ekouta se na mabele